يقول الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала йоах ший сийлахьа Къуръан тӀа: يا أيها المزمل. Пайхамарга йоах из Дала: хӀай дӀахьорча вар, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, пайхамар Къуръан доссача хана Жабраил малайко, да, Жабалун-Нур яхача Макка лоам тӀа вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Хьира яхача пещера чухь нахал дӀакъаьста-къаьсташ, уйла еш, цар жӀаргаш да яха, даьлий, даьлий бац яхаш, ха йоаккхаш хиннай пайхамаро. Цу хана Жабраил малайк дена пайхамарга, эггара хьалха Къуръан десса, اقرأ باسم ربك الذي خلق сурат десса, цу хьалехь пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хьоарчаваь хиннав цо, хьахьоарчаваь хиннав цо. Музаммил яхар, Муддассир яхар, сураташка Дала бувцар цу метташка пайхамар ва, цу дийнахьа Жабраил малайко хьоарчаваьр яхар да из. Пайхамарга йоах Дала, хьай малайк Жабраил малайко дӀахьоарчаваь пайхамар, йоах Дала: قم الليل إلا قليلا. Бийсан ура латталахь, бийсан ура латталахь, Ӏибадат делахь, кӀеззига ха мел лоацар, йоах Дала. أو انقص منه قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا. Е, йоах Дала пайхамарга, ах бийсан ура латталахь, йоах Дала. Е ах бийсан ура латталахь, е из бийса кхаь даькъе йийкъачул тӀехьагӀа цхьан даькъе ура латталахь. Кхаь даькъе бийса йийкъа, цхьан даькъе. أو زد عليه, е цул совгӀа, йоах Дала, кхаь даькъе бийса йийкъа, шин даькъе ура латталахь, цхьан даькъе наб елахь. Дала йоах из. Иззал Ӏибадат де бийсан. Нагахьа санна бийсан Ӏибадат дар харцахьа даларе, пайхамаро дергдацар из. Бийсан Ӏибадат дар харцахьа даларе, укх дерригача дунен уммата цӀихезача Ӏаламнаха даь хургдацар из, асхьабаш, тӀехьа тӀа мел баьхка беркате нах бийсан дукхагӀча хана Ӏибадат деш хиннаб, цхьабакъда тахан кераста наха придумать даь правило, фуннагӀа даь 8 сахьата Ӏа наб ца йой, хьо доккха лургда, хьо легга ва, хьо легга ва, хьа доккха лургда, Ӏа мел чӀоагӀа наб бе къа лургва хьо, Ӏа мел чӀоагӀа дий хьона, хьо вижа уле, хьо хьал ца гӀотте, мочкъий даь лургья, хьа къа даь лургва хьо, легга даь ва хьо. Цхьабакъда наб яь аьнна дий хьона, маьл-м хургбац хьона кхоана къематдийнахьа, маьл хургба хьона Ӏибадат дой. Ӏибадат даьд цу къонахаша дий хьона, е бенна бац уж дий хьона, 8 сахьата наб яь яц цар, 5 сахьата, 4 сахьата мара наб еш хиннаяц цар сутка. Чу наб ма е яхац вай. Ну, вай хьатӀайоагӀаш реза ха, Мухьаммада белгалдаьккхар-кх, вай дадда яха тарахьаш, из бийса лораяр, деррига дий хьона цу аята чу йоагӀаш я. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара лакхагӀа долаш дола масал хиннад-кх вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, деррига Ӏибадаташкахь. Ура латтаргахьа а, марха кхабаргахьа а, Къуръан дешаргахьа а, массайолча Ӏамалгахьа а эггара лакхагӀа долаш дола куц вай пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم, цудухьа эггара тӀехьа вар вай пайхамар хиннав. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, хьажал, пайхамара сесаг я из. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى قام حتى تفتر رجلاه. Пайхамар ламаза эттачул тӀехьагӀа ламаза латтар из, йоах Ӏайшата, ши ког цун бесталца. Ши ког бестар цун, йоах. قالت عائشة: يا رسول الله, Ӏайшата аьннад цхьан дийнахьа: хӀай Даьла элча, аьннад пайхамарга, أتصنع هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ ХӀай Даьла элча, иззал хьай декъа хало еш, иззал дий хьона хьай когаш бесталца ура латт хьо, иззал Ӏибадат ду Ӏа, ай, Дала гешт даь ма вий хьо, дӀа мел дахачоа, тӀехьа тӀа мел доагӀа долчоа, вӀалла къа дергдоацача Дала лораваь ма вий хьо, Дала гешт даь ма вий хьо, хӀана ду Ӏа ер Ӏибадат иззал, аьнна, пайхамарга аьнначул тӀехьагӀа, فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар йоах: يا عائشة, хӀай Ӏайшат, аьлар пайхамаро, أفلا أكون عبدا شكورا؟ Дала сайна иззал дика даь хилча, цу Дала сайна даьча дикан хам беш ура латта мегац со, аьлар цо. Хьажал, иззал Дала шийна дика даь пайхамар воллаш а хьай, шийна гешт даь воллаш а хьай, къа дергдац аьнна лораваь воллаш а хьай, иззал Ӏибадат даьд пайхамаро, Дала шийна даьча дикан хам беш. ТӀаккха вайна даьча дикан хам беш, вай дий хьона хьарам хӀама леладаьча къиношта гешт дар дехаш, вай Ӏибадат дар деза да, тӀабоагӀача мархий бетта Мухьаммада аьннача тайпара вай дешаргда яхаш дола Къуръан чакхдоаккхаргда аьнна, укхаза къиямул-лайл, бийсан деш дола ламаз, воккха вар, зӀамига вар, ший аьттув бар бийсан хьавена, из Ӏибадат деш, цо дий хьона Мухьаммада йийца йола ганз, цу ганза дакъа доаккхаргда. Цхьабакъда чу ваха дий хьона вижа иллачо, цхьавар балха ваха везаш хул, чу ваха веза, наб бе еза, салаӀа деза, цига денз да аьттув болаш вола саг. Уж бий, уж вай бувцаш бараш, аса хьоахаб бувцача. Цар мархий бутт хьабийре болх буташ хиннаб, ший моллагӀа хӀама дуташ хиннад, Къуръани, бийсан ура латтари. Из хиннад цар деррига. Цудухьа, вежарий, иштта, МугӀира ибн ШуӀба, пайхамара сахьаби, из мурги хьадис дийцад цо. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, имам Бухари, имам Муслима сахьихь хьадисаш да уж. Когаш бесталца ура латтар, пайхамарга хоаттар оаха: يا رسول الله، غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ДӀа мел дахача, тӀа мел доагӀача къиношта Дала гешт ма даьдий хьона, сенна латт хьо иззал ура ма аьннадий, пайхамаро оалар: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Ай, хила мегаций со Дала сайна даьча дикан хам беш лай хила мегаций со? ӀатӀаъ йоах, Даьла раьза хилва цунна, ший, Ӏубайд ибн Ӏумайри цхьан дийнахьа вӀаштӀехьа тӀа йоах Ӏайшат йолча. Ӏайшатага аьлар йоах: хӀай Ӏайшат, пайхамара Ӏибадата куц де тхона, мишта вар из? Фу деш вар из? Ӏибадат мишта дора пайхамаро, صلى الله عليه وسلم? Йилхар йоах Ӏайшат. Цар пайхамар хьоахаве веза тхона ма аьллинге хьай. Йилха-йилха аьлар цо йоах, цхьан дийнахьа бийсан, цхьан бийсан пайхамаро аьлар сога, Ӏайшат, со йолча вар из, тховсара Ӏибадат де вуц со маьждига чу, аьнна. ХӀай, хӀай Даьла элча, хьона дезаций из, хьона дезар, хьона дезачул чӀоагӀа фу деза сона, аьлар цо, хьона дезе даьра вутаргва-кх, аьнна, дӀачувахар из Ӏибадат де. Велхаш лаьттар Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаза, еррига хьалхашкара кош тӀоадаяь, Ӏа сужуде вахачул тӀехьагӀа деррига лаьтта тӀоадаяь гонахьара, иззал велхаш Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏибадат деш лаьттар Ӏуйра ламаз ха яллалца. Ӏуйра ламаза Билал хьавера маьждиге. Билал хьавеначул тӀехьагӀа Билала аьлар: «يا رسول الله، تبكي». ХӀай Даьла элча, хьо велхаш ва, аьлар Билала. Ай, хьо велхаш ва. «وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر». ДӀа мел дахачоа, тӀехьа тӀа мел доагӀа долчоа Дала хьайна гешт даь ма вий хьо. Хьо сенна велх, аьнна, шийга хаьттачул тӀехьагӀа, قال, элчано аьлар: «أفلا أكون عبدا شكورا». Иззал Дала сайна дика даь хилча, Дала сайна даьча дикан хам беш Даьла лай хила мегаций со, аьнна. Ӏаьлас йоах, Даьла раьза хилва цунна, Бадре гӀазота цхьан Пайхамара Ӏибадата куц деш ва из. Уж Бадре гӀаш гаьна дӀабахаб уж. Гаьна дӀабахаб уж, говраш хиннаяц царга, цу дийнахьа, йоах, Микъдад мара тхона юкъе говр тӀа вагӀаш саг вацар, йоах Ӏаьлас. Пайхамара Ӏибадата куц деш, йоах цо, Даьла раьза хилва цунна: «ولقد رأينا وما فينا إلا نائم». Из тӀом чакхбаьнначул тӀехьагӀа цу дӀа-хьа хьежача тхона юкъе, йоах, цхьа саг сом вацар, йоах, берригаш бийша Бадр кӀаьдбенна. «إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла элча мел вацар, «تحت شجرة يصلي ويبكي». Цу дӀахьежачул тӀехьагӀа Даьла элча гаьна кӀал Ӏоэтта, велха-велхаш ламаз деш воаллар Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «حتى أصبح», Ӏуйре хиллалца. Хьажал, иззал Дала веза ваь вола Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏуйре хиллалца велхаш лаьттар, йоах. Хьузайфата йоах, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа Пайхамара тӀехьа ламаз де эттар ше, йоах. Ламаз де эттачул тӀехьагӀа Пайхамаро дӀадоладир, йоах, Бакъарат сурат. Эггара доккхагӀа дола сурат да-кх из. Чакхдаллалца вахар тхо, вахар тхо, латтар со, латтар со, чакхдаьлча, хӀанз Ӏоверзаргва-кх ер аьнна хийттар сона. Али Ӏимран доладир цо шоллагӀдар. ХӀанз Ӏоверзаргва-кх ер аьнна хийттар сона, Нисаъ доладир цо. ХӀанз Ӏоверзаргва-кх ер аьнна хийттар сона, Маидат доладир цо. Иззал Ӏибадата латтар вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийна йовзаш йолча зӀамига жамаӀатаца. Да, йоккха жамаӀат хилча, нах саха паргӀатабахар, из ший къаьстта да, вай дувцар Пайхамаро деш хинна дола Ӏибадат да. Иззал Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат деш хиннав, иззал Ӏибадатаца чам болаш хиннав. Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа Пайхамаро аьлар, йоах: «أيحب أحدكم إذا رجع إلى أهله أن يجد فيه ثلاث خلفات عظام سمان؟» Дезаргдолий шух цхьаннена, аьлар Пайхамаро, ер Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьо цӀа вахачул тӀехьагӀа хьа цӀагӀа из ехка езаш йола, хьажал, ехка езаш йола, эггара лакха мах бола инкал я из. Кхо инкал, хьо цӀа вахачул тӀехьагӀа хьайна совгӀата хьаенна, хьай цӀагӀа кхо инкал латтар дезаргдарий шоана, аьлар Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «قلنا نعم يا رسول الله», дезаргда, хӀай Даьла элча, аьлар оаха. «قال: فثلاث آيات يقرأ بهن أحدكم في صلاته». Шоана юкъера цхьанне ламазагахь дешаш долаш дола кхо аят, «خير له من ثلاث خلفات عظام سمان», ерста йолаш, йоккха йолаш, ехка езаш йолча кхаь инкалал дикагӀа я шоана, аьлар Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏа ламазагахь дешаш дола кхо аят. ДӀаэлал тӀаккха, вежарий, мел массал инкалаш хила еза, Ӏа Къуръан чакхдаккхалца, дий хьона, хьо ламаза ура латте, из Къуръан чакхдаккхалца, дий хьона, Ӏа Ӏибадат лорадой, мел массал инкалаш лургья хьона Веза хинна волча Дала, мел массал маьл лургба хьона Веза хинна волча Дала. СаӀид ибн Мусаййиба йоах, Даьла раьза хилва цунна, бийсан ура латташ деш долаш дола ламаз дий, из ламаз деш волаш вола саг, Дала цун юхь тӀа нур лургда, йоах цо. Дала цун юхь тӀа нур лургда, белгала долаш, къаьста долаш, наха из саг, дий хьона, къаста къасташ, из дунен тӀа бӀаргавайна воацаш вола сага, из саг бӀаргавайначул тӀехьагӀа дукха везалуш, нур лургда цунна Дала, цу сага мел бӀаргавайна вац, малув хац, гаьнара бӀаргавайначул тӀехьагӀа из саг дукха везалув сага, хӀана, бийсан из юхагӀотташ цо деш дола Ӏибадат бахьан долаш Дала цу сага бӀаргадайташ долаш дола, цун дега тохаш дола нур да из, бийсан хьагӀетташ болча наха Дала луш дар. Хьасан аль-Басрис йоах, Даьла раьза хилва цунна, цунга хаьтта хиннад: из тахӀажжуд ламаз деш болаш болча наха, «من أحسن الناس وجوها», да наха юкъе белгала ма бий уж. Наха юкъе белгала ма бий уж. Юхьамаш нуре ма йий цар. ХӀана йий уж, аьнна, хаьттар, йоах, Хьасан аль-Басрига. Хьасан аль-Басрис аьлар, Даьла раьза хилва цунна: «فقال: لأنهم خلوا بالرحمن فألبسهم من نوره». Даьла царна нах бийша бадача хана шоай цхьаь хьалгӀайтта, Ӏибадат деш, АллахӀ хьехавеш, Даьлага хьасталуш, Даьлага дуӀа деш латташ бола нах ба уж, цудухьа Дала ший нурий барзкъа тӀадийхад царна, аьлар, йоах Хьасан аль-Басрис, Даьла раьза хилва цунна. Ӏибадур-Рахьман ба уж. Къуръан тӀа Дала йоах: «وعباد الرحمن». Даьла лай малаш ба хой хьона, къахетаме волаш Даьла лай малаш ба хой хьона, йоах Дала Къуръан тӀа. «الذين يمشون على الأرض هونا», лаьттан тӀа лелача хана сатийна лелаш бараш ба хьона уж. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Царга Ӏовдалча наха, царна, царга хӀама аьнначул тӀехьагӀа «салама» оал цар, моаршо я хьона. Тахан вай заман теркалъяьчул тӀехьагӀа блогераш хьона духьал мел деш дола къамаьл дий, вутар-кх Ӏа теркал ца веш. Цо мел яздаь комментарий йитар Ӏа теркал ца еш. Из да-кх хьона Ӏа теркал ца вар. Хьога Дала Къуръан тӀа жахӀил саг ва йоах, вут из йоах Дала. «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما», йоах Дала. Малаш ба уж Ӏибадур-Рахьман? Уж да ба йоах Дала. Бийсаш йоахаш бараш ба уж, сужуде ура латташ, ура латташ, сужуде бийсаш йоахаш бараш ба Ӏибадур-Рахьман аьнна кучдаьд Дала бийсан Ӏибадат деш болаш болча наха. Цудухьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «عليكم بقيام الليل». Шоана тӀехьа да шоана, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бийсан ура латтар, бийсан Ӏибадат дар. «فإنه دأب الصالحين». МоллагӀчунна болаш бола болх бац из. Дала дика баь болаш бола овлияашта, Дала дика баь болаш бола, дика даь болаш бола солихьинашта мара болаш бола болх бац из. МоллагӀчунна болаш бола болх бац из, вай пайхамаро аьннар, Даьла салам хилда цунна. Ӏабдуллахь ибн Ӏумар мел чӀоагӀа вӀаштӀехьа къонах хиннав, цунах аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «نعم الرجل عبد الله», дика къонах ва-кх Ӏабдуллахь. Хьажал, пайхамаро гучадаьд цунна, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь дика къонах ва, йоах пайхамаро: «لو كان يصلي من الليل», бийсан цо ламаз доре, мах бацар цун, яхаш да из. Цо бийсан ламаз доре, из мо кхы вацар, яхаш да из. Бийсан цо ламаз доре, иштта пайхамаро аьнначул тӀехьагӀа, цун воӀ Салимо йоах, цу дийнахьа денз царна, из ший да Ӏабдуллахь, йоах, дукха йолаш йола ха бийсан, из пайхамаро аьннача дийнахьа денз царна, дукха йолаш йола ха ура латташ, Ӏибадат деш йоаккхаш вар из, Далла Ӏибадат деш вар из. Цудухьа, вежарий, моллагӀчунна болаш бола болх бац из. Из хӀама де воаллаш вола саг, Ӏибадат де воаллаш вола саг хьарам хӀама дита дезаш ва, хьарам хӀама деш волча сага бийсан Ӏибадат дулларгдац. Из бийсан гӀетталургвац. ХӀана? Хьасанул Басрига аьннад: «Ламаз эц аз, — аьннад цхьан саго, — ламаз эц аз. Ӏовижача хана нигат ду аз хьагӀатта», — аьле. «Ну, хьагӀатта ма гӀатт сона тахӀажжуд ламаза, фу да из?» — аьнна. «Къинош вийхкав хьо. Хьо къинош вехкар да из, из да из», — аьннад цо. Цудухьа, вежарий, къинош дита деза. Фудайл ибн Ӏияд вий, цо аьннад: «Дийнахьа суннат мархаш кхабе, мархаш кхабе, бийсан Ӏибадате ура латте могадам дац шоана», — аьннад, шо хьарам хӀама деш мел долча замангахь. ХӀана? Хьарам хӀама дӀадехк шо, цо дехк шо, хьагӀаттийтац шо. Суфьяну Саври, цо йоах, Даьла раьза хилва цунна: «Цхьан дийнахьа аз даь долаш дола цхьа хьарам хӀама бахьан долаш пхи бутт баьннаб, — аьннад Суфьяну Саврис, — со тахӀажжуд ламаза хьал ца гӀотталу». Хьажал, пхи бутт баьннаб со тахӀажжуд ламаза хьал ца гӀотталу, аз даь дола цхьа хьарам хӀама бахьан долаш. «Фу дар Ӏа даь хьарам хӀама?» — хаьттад цунга. Велхаш воагӀаш цхьа саг вар. Цу велхаш воагӀаш волча сага бӀарахьежа, дагахьа, нахага йоахац хьона цо из. «Делахь, Даьла духьа велхаш вац, цхьа мотт йитар духьа велхаш ва-кх ер», — аьнна, дагадехадар сона. Из сона дагадехача дийнахьа денз царна Дала укх пхе бетта кхы ламаза гӀоттийта вац со. ДӀаийдел, вежарий. Вай ма массал гӀийбаташ ду, вай ма массал къинош ду, вай ма массал нах бувц, вай ма массал доацар дувц. ТӀаккха, дий хьона, цо нахага дийца дац хьона из, цо, дий хьона, ший дагахьа дагадехад хьона цунна, мотт йитар духьа велх из, аьнна, велхаш воагӀача сага. Дала пхи бутт баьннаб сона гӀоттийха, аьннад цо, из хӀама бахьан долаш со ламаза гӀотта ца гӀотт. Цудухьа, вежарий, тӀабоагӀаш бола мархий бутт Ӏибадата бутт ба. Из мархий бутт, йоах Ӏаламнаха, мадрасат я из, хьужаре я из, как школа мо хӀама я из, хьо Ӏомавеш йола хӀама я из. Бийсан ура латта Ӏомаву хьо цо, марха кхаба Ӏомаву хьо цо. Из дӀабаьнначул тӀехьагӀа Ӏибадат дита йиш йолаш вац хьо, дӀахо Ӏибадат де хьа дегӀ Ӏомаду цо. Из дӀабаьнначул тӀехьагӀа, цудухьа аьннад цо Ӏаламнаха мадрасат аьнна мархий беттах. Цул тӀехьагӀа Ӏибадат ду Ӏа, ер оршот кхоаб Ӏа, айямул бийд кхоаб Ӏа, мархаш кхоаб Ӏа. Из санна, дий хьона, бийсан хьагӀетташ Ӏибадат ду Ӏа, цу тайпара мадрасат я из, вежарий. Цудухьа, вежарий, Дала дика даь бола нах иззал Ӏибадат деш хиннаб, ура латташ хиннаб, даиман Ӏибадат даьд цар. Имам Бухари, хьажал, имам Бухари, вай Сахьихь аль-Бухари яздаь имам Бухари. Цу имам Бухарис, Дала къахетам болба цунах, цо фу деш хиннад аьлча, мархий бутт тӀаберий, ше мел дола хӀама дӀадоладий, хӀара дийнахьа Къуръан чакхдоаккхаш хиннад цо. ХӀара дийнахьа Къуръан чакхдоаккхаш хиннад цо, дийнахьа. Бийсан Къуръанах кхоалагӀа дола дакъа дешаш хиннад цо. То есть хӀанз вай иллачул тӀехьагӀа 30 жуз я Къуръан, сутка 40 жуз дешаш хиннай цо. ХӀара дийнахьа имам Бухарис. Имам Абу Хьанифа цӀерагӀа доагӀа, имам ШафиӀий цӀерагӀа доагӀа, шаккхе, дий хьона, хӀара дийнахьа Къуръан чакхдоаккхаш бар, цхьабакъда мархий бетта дийнахьа чакхдоаккхар, бийсан чакхдоаккхар, шозза чакхдоаккхар цар мархий бетта дийнахьа Къуръан. Цудухьа цӀа мукъа мархий бетта Къуръан чакхдаккха деза саго, дешаш даьккха, деша ца гӀой, ламаза хьавена ламазаца даьккха а, Ӏибадата царна. Асвад ибн Зайд, СаӀид ибн Джубайр, дӀахо, дий хьона, Къатадат, уж берригаш боккхий уж, Къуръан мархий бутт тӀабеча, Къуръана тӀабийрзий, Къуръан царна Ӏамал е оттараш. Имам Малик, Даьла раьза хилва цунна, Мадинате имам, имам Малик, хьадисаш царна даиман Ӏилма хьехаш ваьгӀа саг ва из, мархий бутт хьатӀаберий, Къуръана ха хьайийна аьле, дарс тӀатеттий, хьехам бита-битий, хьадисаш Ӏодехкий, цул тӀехьагӀа, дий хьона, Къуръана тӀаверзар из. Суфьяну Саврис йоах, Даьла раьза хилва цунна, Къуръан, из мел доацаш дола хӀама дита, аьннад цо, мархий бутт тӀа ма бенгехьа хьай. Къуръан царна машгӀул хила, аьннад цо. Иштта, дий хьона, Мазини яхаш хиннав Басрера чӀоагӀа воккха Ӏалла, Ӏалламат волаш, ший замангахь факъихӀ волаш, нахьва Ӏалам саг хиннав чӀоагӀа, дий хьона, даиман Ӏилманца болх беш. Мархий бутт хьатӀабийрий, إنما كان شغله قراءة القرآن. Мархий бутт хьатӀабийрий цун беррига болх Къуръанца из машгӀул хилар дар. Цудухьа, вежарий, вайна тӀабоагӀаш бола мархий бутт Къуръана бутт ба, вайна тӀабоагӀаш бола мархий бутт Ӏибадата бутт ба, вайна тӀабоагӀаш бола мархий бутт мадрасате вай Ӏибадата Ӏомадеш йолаш йола. Цудухьа ма хулла из мархий бетта хьай Ӏомадаь долаш дола дегӀ марха кхаба аьнна, кхоана къематдийнахьа накъадаргда хьона, ер оршот кхаба, айямул бийд кхаба, уж мукъа кхаба, дӀахо, дий хьона, юхахетташ бийсан ламазаш де, Дала дика даь болаш болча наьха оамал я из, Дала дика даьча наьха хӀама да из, вай дегӀ, дий хьона, цу хӀаманга Ӏомадаргда вай, ма хулла, дий хьона, мархий бетта ший аьттув бола саг хьа а воагӀаш, уж Къуръан чакхдоаккхаш, Веза хинна волча АллахӀа цун хьакъ дӀала а, из лорабе а, из кхаба ма безар кхаба а, вайна Дала низ лолба, Дала иман лолба. أجارني الله وإياكم من عذاب أليم، وغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.